Juulleriartuaq qilaannarpugut, issiaqqallu ulapippugut. Taarsiartuaq, oh yeah, ullorissallu, la la la, qamaqamappugut. Juullilerami, oh yeah, 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Yeah, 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 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Juulli, juulli, juullerniarpoq, ullut qassit qaangiuppata? Marluk. Naa, juulli qanorooq. Uani atuakkiani tassa allassimassavara aasiit tamaat arlaannik qanormita juulli nassuniaatissaqarpa. Juulli. Juulli tassaavoq Jiisusip inunngorneranik ullorsiortarfik. Jiisusip inunngornera eqqaaniarlugu ullorsiortarfiuvoq. Ilagisarippassuit katersuuttarput. Kusanartunik atsalersorlutik. Nerersuarlutillu. Imminnullu aamma poortukkanik tunioraattarlutik. Taanna juullertarnera qangarsuarli ileqquusimavoq. Qangarujorujussuarligooq ileqqoraat inuit. Uanga tassa ingerlasariaqalissaanga. Usiaqissaq isiganngua. Tassa tassara. Puiguleraluarpara. Tassa. Aallapallanniartariaqarpunga. Ilorfaallak. Oh, aluukkut. Aluu. Halai. Aamma inersinuan. Taannaqa oqarpoq qaamallunilu alianaatsoq. Aa, kiisami piariilerpugut. Kaperlat juullilersoq takorusunngiviuk Ilulissani? Qaami. Qaqugu aallassaagut? Tassa piareeqqavunga aallariaannaavunga. Piareeqqavunga. Ilulissiassagussi qaleralinni pujuukkani nassaassinnaavisinga? Ilaa, naulikkaarput nassaatikkuttukuttuusaatigit. Eqqaamanngilara qanga kingullermik qaleralinni pujuukkani ussiigama. Qilanaalereerpunga. Aa. Qatanngutit panertunik nassaaterusunngiliuk? Juu, nassaakkusuppara. Panertunik tupissutit mamarisaqartuuvoq. Kaperlattumik juulleriartornerani misigissavarput. Ee, immaqa aamma qaqortuinnaassaaq apisimassaaq qaqortuinnaalluni. Aallaqqisa. Qilanaarnaq. Kingusissukkut utissagussi paarnanik suppasiukkumaarpassi. Aap, unnunngitsoq utissaagut, nerisassiat aamma marsinikuunermik suppatukuttuussuugut, piarpugut. Ej, hvad sker der nu? Pupille, uperinngitsatit. Ah, uperinngitsatit, nissera. Så er det dem, der har lavet alt det, der er sket med bilen alle de andre dage. Selvfølgelig. Nisserne. Ej, hvor er de søde. Skal vide, hvad der er i gaven? Er jeg ung, eller? Ja. Den tager vi med i.